bai kok triprano belai ke hambai maro phungkasang dorao tang kai jong tini je lahar kasulai mani kinda kasang ka pailekha phungkasang gono jong mane susto khaini pailekha tang police proshashan bo belai hambai maro bor bosono subakha bongni jarino jong tini usugora tei jong samung khlaimaka gabono chini okrarok Saka uidro khaidini jong uidro ma khaika abo tan do uidro ma khlaika uidro khaini bor central ni state ni je governor ini home department ini secretary level bongno nuhunka tini kok salainai borok ge borok je dimana toino kok salainai tini kok salaiei borok sawo je 1:1 moto te ungnia haiphono 50% le ngana nei songo mar songleka khawo gai songo high level tongba song high level ni kong do manawo abo hai rokta nge 300 jote kin o lahar kasumung kasulia yakari rika te abo hai rok buskango kasunani rok totor buskangole sung age no salaja sung taute lahar kasulia mono chini paithak lahar kasumu ga aboni ya gulo ung yang kai sung delhi o thanglai nai delhi don nawo delai nai abo thanglai nai ni kok raijak darni sini mongke ani sini mo ang kai tulasi ko blong ni president an bung Abhijit Debbarma hambai